Sesolah-solah angen dengan, masih solahan angen inaq amaq. Wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في كتابه العزيز الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Para alim, para ulama, para asatiz, para guru, para cendekiawan yang tiang muliakan. Aparatur pemerintah desa dusun yang hadir pada kesempatan ini yang tiang muliakan. Para bangsawan, para mamiq-mamiq haji, niniq-niniq haji, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, dan keluarga besar almarhumah Inaq Mahsun yang tiang muliakan. Para jamaah Banjar Zikir yang tiang muliakan, dimuliakan Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eleq malem niki tiang pelinggih teican mauq bedait, mauq besopoq, tepesopoq, tepesaiq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menunjukkan bahwa niki entan tiang pelinggih irup, niki adalah merupakan kepercayaan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan ibadah kepada Allah. Masih waktu tiang pelinggih ibadah tipaq Allah niki suatu kehormatan dait kepercayaan tipaq tiang pelinggih sebelum kita meninggal dunia. Maraq basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jin kance manusie tepiaq isiq Deside Allah jari tugas adalah ibadah tipaq Allah. Jin kance manusie. Embe tekesan, embe juluan araq jin kance manusie? Hah? Juluan jin. Tekesan jin siq tiang pelinggih, ie pun sebut jin kance manusie. Isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk jalanan ibadah. Ibadah niki napi aran ibadah? Ibadah niki adalah segale ucapan, segale pegawean, ate angen saq solah, saq solah, yang berlandaskan ajaran agama Islam. Segale ucapan kance perbuatan ataupun ate angen saq berlandasan kemanusiaan. saq bermanfaat tipaq diriq tiang pelinggih, saq bermanfaat tipaq pade manusia. Ie aran ibadah. Andin te ngeraos bebase tipaq batur solah-solah, ibadah atau ndeq? Ibadah. Andin te lalo silaturahim, ibadah apa ndeq? Ibadah. Andin te saling sapa kance batur, niki namanya ibadah. Zikir adalah ibadah. Ngucapang solawat, ie teparan ibadah. Teundang zikir maraq niki, hadir rauh tiang pelinggih, ini namanya ibadah. Terus, kumpul bersilaturahim maraq niki namanya juga ibadah. Solat juga namanya ibadah. Semua itu adalah ibadah. Lamun zikir pasti ibadah. Laguq lamun ibadah belum tentu zikir sin maksud. Silaturahim adalah ibadah. Laguq lamun ibadah belum tentu silaturahim sin maksud. Betul, betul, betul. Solat ataupun sembahyang juga ibadah. Laguq lamun ibadah belum tentu solat sin maksud. Pedasan. Nah. Maka oleh sebab itu, inaq amaq mamiq niniq tuah yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muka dirasa ngoneq-ngoneq periri. Ye, wane beleq unin suara nene, Ustaz. Cukup wane. Kederasa ngoneq-ngoneq perbaiki. Lombo-lombo ngaji kan, mano? Jadi semuanya namanya ibadah. Ingiling-iling anu. Tokol-tokol, melinggih-melinggih sambil diskusi ilmu, ibadah atau ndeq? Ibadah. Laguq lamun ibadah belum tentu zikir saq tokol-tokol nu, ye sin maksud, belum tentu. Solat, sembahyang, ibadah atau ndeq? Ibadah. Laguq lamun ibadah belum tentu sembahyang sin maksud. Ada saq dendeq, ada saq pekenaq, saq teparan kalimat. Araq dengan bebase, "Teh, lalo sembahyang silaq, ngiring lalo sembahyang, lalo solat tipaq masjid." Napi sin jawab? "Ah, side bae lalo tu sembahyang. Bares aku jaq lampaq-lampaq sambil kesembahyang." Kurang tepat niki. Lampaq-lampaq sambil ibadah jaq cocok. Siapa tahu sambil lampaq-lampaq sambil zikir. Berarti zikir sambil lampaq-lampaq niki teparan ibadah, ndiq teparan sembahyang. Pedasan. Silaq ngiring teq lumbar tipaq masjid lalo solat. Napi jawaban? Ah, pelinggih bae lalo tipaq masjid, berarti tiang jaq tokol-tokol sembahyang. Kurang tepat niki. Tokol-tokol sambil zikir, sambil baca Al-Quran, sambil bersolawat, niki namanya ibadah, bukan namanya solat, bukan namanya sembahyang. Pedasan. Nah, adin beda, embe solat, embe ibadah, embe zikir, embe ibadah. Maka oleh sebab itu, ya te ibadah irup sise leq dalem irup tiang pelinggih niki adalah kepercayaan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka gunakanlah sebaik-baik mungkin. Maraq basa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Dengan saq penter, dengan saq cerdas, niki basa Nabi Muhammad adalah dengan saq tao jagaq diriqn, peliharaq diriqn, rumu diriqn. Diriq napi? Rumu awak, rumu ate angen, rumu roh. Ha? Mbe ibadah awak, Mbe ibadah ate, mbe ibadah roh. Wa amila lima ba'dal maut, bu begawean awak, begawean ate, begawean roh untuk hari akhirat. Itulah orang yang cerdas, yang pinter menurut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entan tiang pelinggih saq jikir syafaat maraq niki. Ngaraqang pengajian juluq, bu teiraq jikir bedoe bareng-bareng, niki namanya salah satu orang yang cerdas, orang yang pandai, orang yang mempersiapkan diri untuk akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan napi saq niat hajat tiang pelinggih saq soleh solehah hadir leq dalem kesempatan niki, doe, solawat, zikir, hajat tiang pelinggih diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Busa kedue, solawat serta teriring salam kepada Baginda Agung, Baginda Suci, Baginda Mulia, Baginda Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki adalah salah satu harapan tiang pelinggih saq terakhir. Salah satu harapan tiang pelinggih saq pertame dait terakhir, dan harapan tiang pelinggih dunie dait akhirat, yaitu syafaat Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Tiang pelinggih irup mangkin niki, ie tekene irup umat akhir zaman. Saq aran umat akhir zaman niki adalah umat ie kenaq, ie salaq, ie salaq, ie kenaq, nding ketaon mbe ie saq salaq, mbe ie kenaq, becampur jari sopoq, becampur besopoq jari sai. Itulah dia umat akhir zaman. Masya Allah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Pitnah macem taon araq. Dengan saling meriq, dengan saling tuduh, dengan saling prasangke lueq gati leq akhir zaman niki. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari bangge, bahagie, sangat bersyukur tiang pelinggih memiliki Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, lamun ndeq tunah diriq te, ha, neneq ndeq tekenal, maka kenalilah orang yang dekat dengan Allah, yaitu kekasih Allah, yaitu Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tekenal Nabi Muhammad mane-mane, laksanakan sekuat mungkin ajaran sunnah-sunnah Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tebau gaweq sekuat mungkin, paling ndeq ucap solawat kance salam kepada Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembeq ampun mentu, kembeq ampun menu. Silaq ngiring. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Neneq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang besolawat tipaq Nabi. Neneq besolawat. Neneq doang besolawat tipaq Nabi. Sai kene menu? Neneq. Wa malaikatahu, kance seluruh malaikat-malaikat Allah besolawat ne indah tipaq Nabi. Malaikat besolawat tipaq Nabi. Allah besolawat tipaq Nabi. Bu tiang pelinggih saq jari manusie, saq jari hambe Allah niki, lamun teq males ngucap solawat, ape laloq jari ente? Kesemelan, kesombong. Ha? Allah doang ngucap solawat. Malaikat-malaikat ngucap solawat. Bu ite saq jari manusie, Lamun te males, lamun te abot, lamun ndeq temele ngucap solawat, berarti rugi laloq tiang pelinggih irup eleq baun dunie. Sementare sai ngembeng keselamatan, sementare sai ngembeng tiang pelinggih syafaat, ndeq naraq lain adalah baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad diutus, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi Muhammad niki araq, telahirang, tearaqang, tewujudan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membawa rahmat, kedamaian, keselamatan leq seluruh alam. Alam kubur, alam dunia, alam akhirat, semua alam. Baik bangsa jin, bangsa malaikat maupun bangsa manusia tetap membawa rahmat dan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lemaq leq akhirat, tame nerake atau ndeq? Eh, jamaah. Lemaq Nabi Muhammad leq akhirat, tame nerake atau ndeq? Tame. Tame. Hah. Angkaq mentin dah ngaji. Tame Nabi Muhammad tipaq nerake lemaq, lalo bait-bait dengan saq lueq dose-dose ni. Yan tame Nabi Muhammad tipaq dalem nerake lemaq, yan lalo tuleng umat-umat saq lueq dose salaq. Yaq ne angkat leman nerake, yaq tesugulang leman nerake isiq Nabi Muhammad umat-umat saq tican syafaat. Mele dah pe ndeq? Mele tebait leman nerake pe ndeq? Oh, berarti mele tame nerake bejulu ni. Mudah-mudahan tiang pelinggih dendeq bae, nenten gamaq tiang pelinggih tame nerake. Nggih? Ha, aden tetep tipaq alam kubur, bangkit leman alam kubur, tehisap leman alam kubur, langsung tame tipaq surge Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ndeq Nabi Muhammad tame tipaq dalem nerake lalo tesiksa. Laguq tame melebet lalo bait umat-umat saq yaq tetolong, saq yaq tetulung, saq yaq teampunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diberikan pertolongan dait syafaat. Nah, maka oleh sebab itu, bangga kita bebernabikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, silaq ngiring bareng-bareng ucap solawat kance salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan solawat malaikat Jibril. Ha, solawat malaikat Jibril pada telu kali dengan ucapan, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Alhamdulillahirabbil alamin. Coba keras sekali. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Puruq-puruq niki, inaq amaq mamiq niniq, saq bini sambil agiq kupi, sambil koloq kupi campur gule, sedoh siq aiq, ucap solawat. Ape ucap solawat sambil niat, mudah-mudahan semame engke tetep sehat walafiat. Ha. Mudah-mudahan selaki, ha, selaki semame suami saya aden dendeq girang lalo midang. Kire-kire meno aden tao jari ajimat. Ha? Ajimat luar biase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meno masih saq mame kan? Sambil inem kupi, ucap sholawat, mudah-mudahan teican memadu siq seni semaq senine. Kira-kira menu. Ndeq ngajah-ajah jani. Ha? Niki jaq kembali pada masing-masing niki jaq. Ha? Hak pribadi masing-masing. Apalagi yang luar biasa. Sambil ngemeh, sambil memasak istri bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan niat sambil baca solawat, adin jari anak jari. Ha? Adin jari dengan bije jari ke, adin jari dengan saq soleh dait solehah, adeq teican syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sangat luar biasa. Bedoa para jamaah, begawean, selesai solat, selesai napi menjuaq, selesai ucap solawat tipaq Nabi Muhammad, tunas, ya Allah, tunas, adeq bije jaring, senine anak, keluarga keturunan, adeq teican syafaat Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lemaq leq akhirat selapuan tatkala tebangkitang lemaq leq alam akhirat. Tebangkitang kan kiamat juluq kan. Kiamat lemaq niki. Beh, mate selapuq. Beh, mate. Tirupang semalik selapuq. Seluruh umat niki macem sin boyaq nabi ngican syafaat, napi base nabi-nabi saq lain. Ndeq ke tao ngembeng syafaat, ndeq ke tao ngembeng pertolongan. Lalu jok Nabi Adam alaihissalam, tunas tolong Nabi Adam. Tiang ndeq tiang tao. Makanya yang pertama memberikan pertolongan, yang pertama memberikan syafaat adalah baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba sila ngiring. Bu, sementara mate niki wajib niki. Wajib teq dai ten. Araq meno ndeq mate leq te lemaq? Ndaq araq. Positif niki. Saran mate niki positif sekewale antih jadwal. Pade no maraq tiang pelinggih. Dateng leq dunie begilir-gilir. Bejulun jaq telahirang jaring kakaq. Kemudian telahirang jari nadiq. Padahal pade tekes rohne no. Pade tekes nyawene. Antare kakaq kance adiq pade tekes roh. Ha, betul atau betul? Araq roh tepiaq gelombang kedue? Sampun dah denger tuan guru ngaji bebase, araq roh tepiaq gelombang ketelu? Araq sekali mpiaq roh laeq neneq. Laguq begilir-gilir tentu leq bawon dunie seni. Kadu awak masing-masing. Ha, ninggal dunie masih begilir-gilir. Macem-macem proses. Araq saq mate tetabrak, betul? Araq saq mate kenyeken sembahyang, betul? Araq kenyeken selesai sembahyang, bedoe, bare-bare ninggal dunie. Macem-macem proses. Araq saq sakit. Ngoneq sakit, ampun ninggal. Syukur neno. Teampunang dose salaq siq neneq. Ha? Sang lueq laloq jage, jage. Ha? Wah, seno araq dengan baru sakit, otak doang sakit mati. Macem-macem model. Itulah namanya takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup dan mati adalah ketentuan Allah. Bukan, hidup itu bukan pilihan. Hidup bukan pilihan, tapi hidup adalah ketentuan dan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, inaq maq semeton jari, ha? Ngaji males, guru ndeq tebedue guru. Maka oleh sebab itu, silahkan ngiring terus menyebut riwayat kisah para nabi, apalagi Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami, napi basen, "Zikrul anbiya minal ibadah." Ite ngeraosang nabi, bahas nabi, ucap sejarah-sejarah nabi, sebut kelebihan-kelebihan nabi, tentang hikayat-hikayat nabi, niki adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikrus sholihin minal kaffarah. Yaq teraosang, yaq tebahas, yaq tekomunikasiang, yaq tepecerita dengan saq soleh dait solehah, niki adalah tiang pelinggih akan diampuni dosanya. Araq tuan guru ni, masya Allah, alim soleh. Araq dengan ni almarhumah niki dengan solehah apa ndeq? Almarhumah saq ninggal dunia niki dengan bagus apa ndeq? Ini namanya menghapus dosa. Dengan saq teraosang, tehapus dosa. Ite saq ngeraosang dengan senu, tehapus dosa. Kepacu dengan tiang tipaq masjid. Niki adalah penghapus dosa. Pacun lalo ngaji dengan senu. Penghapus dosa. Lamun te pelengeq dengan peromboq dosa. Arti jaq dengan sengaja jok masjid. Sengaja lalo tipaq masjid adeq saq tambuq-ambuq. Ah, insya Allah niki jaq dosa te beromboq, dosa ni tulak tipaq ite. Milih apa ndeq? Milih apa ndeq? Udah ndeq gawe. Sai pun juaq lamun te raosang dengan, laguq raos solah-solah niki, niki namanya kafarah. Dosa tiang pelinggih diampuni oleh Allah, dait pahala nie senu mengalir tipaq ite. Alhamdulillah. Laguq kan jarang niki. Cemoh laloq te raosang dengan lengeq, lengeq, lengeq nenu siq demen laloq coba. Kecemoh terengah. Ade naraq dengan macem-macem mai. Berembe cerite nu inu. La ilaha illallah. Kawan undang dengan piaq kupi terus ya bahas ya lengeq-lengeq dengan. Subhanallah. Dosa doang niki. Niki paling luar biasa. Lamun te peraos, lamun te bahas lengin dengan gibah aran niki. Gibah. Bundin tetu yen tan begawean fitnah jari. Bu, lamun te adu domba dengan, nu tu lain unin te becerite, leq tu lain unin te becerite. Hadis besiaq dengan, ya dan namimah unin te paran. Baktak adu domba. Dosanya luar biasa dosanya. Ngeri niki, sangat ngeri. Coba bayangkan, araq sopoq cerite. Selun-selun araq sopoq dengan dateng. "Tuan Guru, tiang mohon maaf, ampuni tiang Tuan Guru selama ni. Mbe saq laeq de ngaji, mbe saq laeq araq sahabat. Lalo kedoang ocoq ketu, lalo piaq fitnah, pelengeq-pelengeq pelinggih. Maafang tiang." Napi unin tejawab? "Ndeqman side, ndeqman pelinggih endeng maaf, tiang maafang." Ampure. "Enggih, tiang maafang." Ye jawaban. Laguq ndeqn maiq idapan. "Maafang Tuan Guru." "Oh, lamun meno jaq menintang. Uleq kenane jok balene. Bareh jauqang kemanok jok keti." Ayam napi, manok napi, puteq mulus, bireng mulus, atau beaq mulus? Bebas. Nine atau mame? Bebas. Nine atau mame? Bebas, bebas, mbe-mbe. Tetu uleq. Dateng. Wan saq dateng meno, nani menintang. Nane ya kegorok manok ni. Selesai gorok sembelih. Nah. Embot bulun manok ni. Laguq sampai bale ni, sampai bale ni uleq. Pokok bareh lamun sampai bale ni, bih wah isiq bulu manok ni ah. Laguq te uleq embot te. Embot te, bersiq bulun manok te. Laguq sampai lampaq, sampai lampaq, sampai uleq. Pas sampai bale ni bareh bersih ni. Bareh jauq tulak malik jok keti. Ha, rembe kene ni. Ane gawe bae tu. Tetu. Selesai gorok, selesai sembelih manok niki. Buq mulain lampaq, embot sekeq bulu, sambil lampaq sambil nuleq. Tesiksa kene unin cerite. Sambil lampaq, sambil lampaq, sambil lampaq, sambil lampaq, sampai bale, sampai gedengan. Bersih bulun manok niki, ye pun dateng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Niki manok niki bersih. Sampun bersih niki." Ah. Menintan malik nane. Lalo boyaq bulun manok te nane. Kumpulang selapuq. Pekumpul bulu manuk te selapuq. Lampaq gitu. Yo. Ndin bau isiq tekumpulang jaq macem lain si angin ni. Boya betu. Lampaq waktu. Terpakse lalu boya sekeq-sekeq bulu manuk kenu. Sampai bale ne, bareh sampai bale ne, betulak malik. Tetu lalu. Dateng-dateng sekecet jauq. Sekecet mauq. Yuk, angkaqne sekecet lalo ni. Enggaq kendaitan ni. Ndeq taoq leq teboyaq malik. Terus tejawab, "Ie ruen pitnah saq tepiaq anu tie." Tutuq tengeraos sekeq, becerite teleq dengan sesekeq anu. Dengan anu bareh becerite malik jok ketu. Dengan anu becerite malik jok ketu. Malik becerite teleq dengan kance lime, saq lime-lime nu bareh becerite malik jok ketu, jok ketu, jok ketu. Betul atau betul? Mbe bates pitnah tie, piran jaq selesai ngeraos, ie waktu selesai nu, bu melebar macem lain. Maraq ntan boyaq bulu manuk saq baruq, mbe lain. Bis tekelepang. Pade maraq pitnah, nyebar jok tu jok keti. Ndeqn dengan mame, ndeqn dengan nine, macem leq informasi tie. Makanya sangat bahaya, sangat bahaya. Lamun raosang solah dengan, becerite leq dengan, nah, solah dengan ni. Ba dengan nu becerite malik. Dengan nu becerite malik, bepire pahale mauq te. Laguq cemohan tiang pelinggih, raosang lengen batur, jeleq batur. Betul atau betul? Nah, rubah mangkin jaq. Lamun terengah informasi solah, ye sebarang. Lamun araq lengen-lengen batur, dendeq sebarang. "Man katama musliman katamallahu yaumal qiyamah." Base Nabi. Sai-sai seboq, sai-sai sembunyikan, sai-sai taoq jagaq rahasien batur saq lenge-lenge, maka lemaq rahasianya yang jelek akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedasen. Pedasen. Dong meno. Makanya oleh sebab itu, lamun temele santai-santai, raosang be dengan saq solah-solah, raosang dengan saq bagus-bagus. Ha? Apalagi saq sampun ninggal dunie, ha? Bahas saq solah-solah. Masya Allah. Dengan saq ninggal dunie, teampunang siq Allah. Ite saq bebahas-bahas ngeraos niki juga dimaafkan, diampuni oleh Allah. Zikrus solihin minal kafarah, yaitu menyebut-nyebut dengan saq solah solehah itu adalah penebus daripada dosa. Zikrul maut minal ibadah, zikrul maut minas sodakoh. Iling-iling bahas masalah kematian adalah dinamakan sodakoh. Coba iling tiang pelinggih hadir maraq niki, bahas tentang kematian tiang pelinggih. Wajib tiang mati selapuq. Makanya ada namanya ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf. Telu kelu ingat. Araq teparan ilmu fikih, araq teparan ilmu usul, araq teparan ilmu tasawuf. Napi kenen ilmu fikih? Ilmu fikih niki belajar berembe entan adeq tao gawe ibadah. Berembe saq hukum lamun tewudu, mbe saq mbatalang wudu, berembe entan tegawe haji, berembe entan te bejekat, berembe entan temerari adeq saq sah, berembe entan tegawe muamalah, itu namanya ilmu fikih, yaitu ilmu belajar berembe entan adeq tao gawe ibadah. Pedasen? Saq kedue, ilmu usul adalah ilmu belajar mengenal Allah. Ilmu belajar mengenal Allah. Kembeqn, berembe pun juaq entan tao gawe ibadah, laguq saq laiq te ibadah ndeq tekenal, susah. Betul atau betul? Kenal Allah apa ndeq? Kenal Allah apa ndeq? Angke ragu-ragu nih. Kenal Allah apa ndeq? Piran kenalan? Piran kenalan? Oh, Masya Allah, Masya Allah. Allah, Allah, Allah. Bahasa Arab niki. Lamun bahasa Lombok neneq. Betul atau betul? Lamun bahasa Indonesia tu Tuhan, lamun bahasa Arab Allah. Sai peran Allah, ampun aran Allah, Allah nu. Piran leman aran Allah, Allah nu, ampun aran Allah, Allah nu. Ha? Lamun tucap Allah, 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 zikir jarin. Betul atau betul? Betul atau betul? Allah, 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 Allah. Zikir atau ndeq? Neneq, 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 neneq. Zikir atau ndeq? Beda atau pade? Beda atau pade? Beda. Neneq kance Allah no pade, laguq tatkala tucap aran, beda. No. Ie aran tauhidul asma. Mengenal Allah melalui nama. Yang kedua, tauhidus sifat, mengenal Allah melalui sifat. Tauhiduz zat, mengenal Allah melalui zat Allah. Yang keempat adalah tauhidul af'al, mengenal Allah melalui perjalanan proses dunia dan hidup dunia akhirat. Empat paling ndeq tekenal, empat tekenal tentang Allah. Pertama, tauhidul asma, mengenal nama Allah. Pire aran Allah? Coba bayangkan, tucap Allah, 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 zikir jari. Tetulis-tulis, lueq-lueq, tulis Allah, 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 jimat jari. Serius dikit. Coba serius, tarekat-tarekat Qadiriyah, tarekat-tarekat Naqsabandiyah, napi jari zikir andalan, yaitu Allah. La taqumus sa'ah hatta la yabqa fi wajhil ardi Allah, Allah, Allah. Ndeq kiamat dunia seni lamun masih tetep araq dengan ucap Allah, Allah, Allah. Ie ampun dengan para ilmu batin, tatkala ngesir leq dalam ati Allah, Allah, Allah. Ie ampun andelang, ie ampun sangat yakin lamun masih ucap Allah, Allah dalam ati, lamun terantak manusia nu, dia nini leket. Itulah ilmu kebatinan. Sebut aran doang, ampun. Subhanallah. Itulah keagungan namanya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Makanya manusia harus namanya mengenal Allah. Lamun terkenal neneq, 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 neneq. Nggak ada apa-apa dia. Lamun terkenal Allah, Allah beda nen. Padahal pade nen. Laguq beda nen. Betul atau betul? Engkah bae sembahyang laun neneq beleq. Ndeq sah. Batal sembahyang. Lamun terkenal Allahu Akbar, sah. Lamun terkenal neneq akbar, batal. Betul atau betul? Anu. Itu namanya ilmu mengenal Allah, harus manusia pelajari. Kenapa harus mengenal Allah? Karena agar kita tahu dari mana kita berasal dan akan ke mana kita kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbe leman dateng? Allah. Mbe leq tetulak? Allah. Dateng leman Allah bersih atau ndeq? Dateng leman Allah suci atau ndeq? Suci. Waktu tetikah bacang syahadat. Pengantin mame baca syahadat. Pengantin nine baca syahadat. Wali baca syahadat. Saksi baca syahadat. Betul? Betul apa betul? Bare ucapang istighfar, ucapang selawat, nikahnya secara Islam. Sah, saya terima nikahnya ini, ini, ini dengan ini, ini, ini. Selesai, suci pernikahannya. Pengantenan lahir dalam keadaan suci. Tatkala ninggal dunia, wa inna ilaihi raji'un. Tatkala tulak tipaq Allah, harus juga dalam keadaan suci. Berembe entan? Pertama, sai pun juaq saq ninggal dunia, bersih awak, tepandiq. Betul atau betul? Wah saq tepandiq teuduqang malik. Wah teuduqang tetutup segale. Wah seno tepiaqang korong batang. Wah seno jauq tipaq masjid. Wah saq jauq tipaq masjid tesolatin malik. Betul? Wah saq tesolatin tedoang, wah saq tedoang tezikirang, wah saq tezikirang temaapang. Ha, tetalkinang, tetakjiahang. Itu namanya proses adeq saq almarhumah ataupun sai pun juaq saq ninggal dunia, adin tulak tipaq Allah dalam keadaan suci. Ia pun bebase para alim ulama atau tuan guru, para dai, tatkala leq dalam kubur, tatkala leq waktu penguburan. Eh, jamaah laki bini saq dateng nguburang niki. Sang jage ndeqman, sang jage almarhum, almarhumah ndeqn sempet lalo endeng maap tipaq tiang pelinggih. Aran jaq manusie ndeqn lepas uleq hilap dait salaq. Leq dalam kesempatan niki, atas nama keluarga almarhum atau almarhumah maapang, ikhlasang nggih, selapuq tebejap kene nggih. Itu yang diharapkan sai pun juaq saq ninggal dunia. Selapuq manusia, selapuq manusia, itu yang diharapkan. Maka seperti ini adalah salah satu namanya proses pensucian kembalinya almarhumah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mah, tu yang kedua. Yang terakhir ada namanya ilmu tasawuf. Ilmu saq pertama ilmu napi? Fikih. Ilmu belajar berembe entan gawe ibadah. Ilmu saq kedua ilmu tauhid atau ilmu usul, berembe entan ada saq kenal Allah. Saq ketelu ilmu tasawuf. Napi kene ilmu tasawuf? Ilmu belajar tulak tipaq Allah. Alias belajar mati. Berembe entan temati. Tatkala tame tipaq dalam kubur, berembe nasib. Ape tejauq? Terus, tatkala bedeq kance malaikat Mungkar Nakir, berembe. Malaikat Mungkar Nakir niki adalah malaikat jagaq tanaq kene. Saq jagaq bumi niki adalah malaikat Mungkar kance Nakir. Ia pun bebase malaikat Mungkar kance Nakir, "Ah, laeq waktu mirup leq atas bongkor, leq atas pundak saya, leq atas pundak saya, macem lim ngangas lampaq jok tujuh keti. Sim jual tanaq, sim lampaq sombong-sombong. Nani tame meleq dalem tian ke nani, tame meleq dalem kekuasaan ke nani, mbe lain pade. Awak mesaq kuat, waktu mesaq sombong laeq lampaq-lampaq, nani ape mejauq, ape mandelang, ape meharepang." Bayangkan. Malaikat Mungkar kance Nakir, kembeq bukan Mungkar Nakir, lenge kance solah, ye turus maksud. Sehingga manusia leq dunia sini niki adalah gaweq salaq kance gaweq dose. Ye si nurus. Ye kene malaikat Mungkar kance Nakir adalah malaikat saq jagaq leq dalem kubur alias bumi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Bu, terus napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hah? Zikrul qabri yuqarribukum ilal jannah. Zikrul qabri yuqarribukum ilal jannah. Lamun manusia girang sebut alam kubur, berarti manusia itu akan mendekatkan diri ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal qabra, saq teparan kubur niki, awwalu manzilin min manazilil akhirah. Bumi, takaq, alam, saq aran kubur seno adalah alam pertama oleh alam akhirat. Kubur niki napi? Kubur niki adalah alam barzah, alam terakhir, alam dunia, alam pertama untuk akhirat. Fa in naja minhu, fama ba'dahu aisar minhu. Sai-sai selamet leq alam kubur, sai-sai solah molah leq alam kubur, maka alam-alam berikutnya lebih mulah, lebih gampang, lebih gampang, lebih murah lagi ke alam-alam berikutnya. Sehingga alam kubur niki bukan alam terakhir, tapi alam pertama, alam akhir. Coba bayangkan alam kubur. Sampai piran leq alam kubur? Sampai kiamat. Sampai kebangkitan, alam ba'ats. Selesai alam kebangkitan, alam hisab. Selesai alam hisab, masih belo. Bareh terakhir alam akhir. Leq alam akhirat niki araq due. Alam surga atau alam neraka. Betul atau betul? Ibarat lalo jok Mataram, Mataram bagian embe? Islamic Center atau mall atau embe? Pade dengan akhirat. Akhirat bagian embe? Leq bagian surga atau bagian neraka. Tapi almarhumah mudah-mudahan leq alam surga. Tiang pelinggih semuanya mudah-mudahan leq alam surga. Amin ya rabbal. Terus Nabi basen, "Wa man lam yanju," sai-sai ndeqn molah, sai-sai ndeqn beruntung leq alam kubur, "fama ba'dahu asyaddu minhu." Alam untuk setelah alam kubur lebih sulit, lebih sulit lah malik leq alam-alam berikutnya. Lamun neq sulit leq alam kubur, maka alam-alam berikutnya lebih sulit. Makanya proses leq alam kubur harus betul-betul tiang lagi mengadakan pensucian seperti ini, maapang dengan, doang dengan, doakan, zikirkan. Maka oleh sebab itu, almarhumah niki dengan solah nggih? Maapang nggih? Alhamdulillah. Itulah sudah yang diharapkan oleh sai pun juaq saq ninggal dunia. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah almarhumah selamat sampai alam surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Jadi ilmu tasawuf adalah ilmu belajar tulak tipaq Allah alias ilmu belajar mati. Apakah awak seni tepiaq jari impan ulet? Hah? Apakah awak seni lemaq tame tipaq dalem kubur, yaq tepiaq jari impan gayas? Apakah awak seni lemaq tatkala dalem kubur, apakah ne adeq guru laguq utuh? Apakah awak seni tadiq di dalam kubur utuh, basah seperti biasa? Atau apakah awak seni tame tipaq dalem kubur langsung telang kembali tipaq diriq tiang lagi? Maka oleh sebab itu, pelajarilah ilmu mati alias ilmu belajar tulak tipaq Allah Subhanahu wa taala. Ndeq naraq balaq tiang pelinggih sugih leq dunie, silaq sugih leq dunie, laguq ndeq lupaq araq alam akhirat. Sukses leq dunie, laguq ndeq lupaq sukses leq akhirat. Itulah manusia yang cerdas menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati entah manusia nggih. Silaq ngiring bareng-bareng berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar almarhumah, agar kita semua bisa selamat dunia dan selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.